cijelo onog novog lika iz trećeg D nosi onako ogromne slušalice, kao da je neki bodyguard na koncertu. Misliš to nosa? Da, vidjela sam. Stalno sluša glazbu. Valjda me gužva u glavi, pa stalno sluša glazbu. Ma okej, to, a Frad nosi neke glupe majice, onako doslovno, danas na majici pisalo nebitno. A brate, ako ti piše na majici, onda je bitno. Možda je filozof. Mi imamo jedan vremena za zadaću, on već piše manifest. A da, ajde, molim te. Znači, danas su ga u školi zvali Alien. Iskreno, pomalo sam se danas pitao. A dobro, sad možda malo više malo. Dobro, to je ipak srednja škola, ako svi se nekome smiju, to je tradicija. A tradicija i burek s jogurtom. Ti kao imaš nešto protiv bureka sad? Ne, burek je sredina, ali vrijeđanje nije. Pa dobro, da, znam. Mene su onako zvali David kalkulator, jer sam jedini znao riješiti integrale. Pa, eto vidiš, tebi to nije baš bilo zabavno. A jedino onako kad sam došao kući sam googlao tjedan dana, onako 3 puta davno sam googlao kako promijeniti osobnost. Pa, eto, vidiš kako ti koji se baš dobro nosiš s ljudima, tebi se to urezalo. Možeš misliti kako je njemu koji jedva skupio hrabrosti biti tu. A dobro, da, nisam baš na to tako gledao. A dobro, ipak dečko onako nije ništa napravio, samo nosi glupe majice. Nismo ga baš ni upoznali. A možda i majica nije glupa, možda nosi neku duboku poruku i sam slomi površinu. A dobro, mislim sad već pretjeraš stvarno. Znaš šta, ajmo mu se javit, makar bok, i možda ga pitaš šta sluša, možda turbo folk. A dobro, aj može, ali ako mi pusti na tehno 19 minuta i odmah bježi